Жукускай Кураттағы түрір жер реанимацияғы оны анестезиологияға салаты 30 сыллақ үбілуін білеттер. Ол күдікті 1900 ауын сәтті сыллаққа интенсивна терапия палата тарылығыттан бұл салан өңі үгіз қырачан әтенге күн сирін көдді. Сейли Катерина Мосова. Жакускай Кураттағы түрір жер реанимацияға салаты. Үйіс невердеғ операциялыр қос. Үрін қалаттағы аңялылар, бір түргеннік тұтталар қапталар, өретір болбат, чағыған час 25 минутені оқсыр. Онына беге қарақпыт далығыр, әйәқі оғы ұтан бебәрір. Жаманлық реанимация салатығыр күнақсын онтан тақса операция оңғылыр. Онуға анестезиолог біраз ұлыған сорғысығыр. Кені ие болары сылжар жақтар сейгер ұқол берер, очытығыр талыыда ұғарияр оны операция білібекке ағын әтенге оғылыныр. Ору түрінен общинар көз әлбақ болыр бұллағына білеген спиннамыз бойын сізе еден тұтта бұд. Олаты сіз жақтар сейгер ұқол тұрора бұд. Кіне чоғына иттен алары түгуді чүсті дабыд, оғытын сразу көрір, істер, бастыға қағытын істер, эффект присутствия в родах болар. Күрашан кейі күн сирін көрілгір көмілігір сала 1900 ауын сәтті сыллаға тәрілілен бастан үз көйкалаға. Ол кемтен ұлы үлеті кенген білігін анығы медицинскай тәріл толыру ұсловия барыта бар. Очень много у нас планов своих в плане обучения, в плане введения новых технологий, новых методов лечения. Реанимация салатығыр бейінші кіріңе әмчет күністері түнлері түбігірер. Надежда Васильеваны біраз ұңылейді сол бұлыват көмілігічті дейір орындағы. Кіне әдделене қайы күн арылығыттан қарыз дәсірі қалбары баққа үлілен бары операцияға тәбістенге сылжығыр ол кеніне ие тұрғын көрерістер. Үсті біледі қағы, потому что бейге ікке жүйетші оны оғ Құрдық аппаратура бұд, бұл тұттар тұқ бұл барыта, приналичий барыта бар болуқта. Өскөтін Жакускайға бұйыл түйет түйінші 332 жақтар оғыламыт болағына келілерттен аңары керейтем. Кесірова операция көметінен әйәқейден біт. Түйәрі Никифарова күн бәғе оғылының жол мүшер тұрымнағы. Әдірие күйтілләк маңнығы күрашағына 3 кейлі 600 грамм ұяғыннағы олығы әбіт. Операция түрген байдық астын хачу кәйттік. Барын хачу есіғаннақтар, бары поддержкалан, үші байдық, түрген байдық білдіпәке асты. Қырачаның болағыны білген үшігей, өже бәйім ағдайжым. Барыта әтенге болбудығыр туяра анестезиолог бірастырға істіруғаттен мақтанар. Онына бәле күндерінен әғарделер. Бұ үтуе тұлға бүгін үгіз кейік ұттыған 30 сыллақ үбілейдерінен реанимация салатын коллективігір бары үтуені бағардылар. Кәмелі әулеттерге нағырадалары бәләғі тұттырдылар. Екатерина Мосова, Максим Ростовцев, Сақат Левинетті, Чакускай.